די ערשטע שפראך מיינע איז געווען אידיש. ביסט געבוירן געווארן אין די אידישע שפראך. איך בין געבוירן געווארן 1924, ווען ס'איז שוין געווען, די אידישע שפראך איז שוין געווען זייער אנטוויקלט, און די אידן פון אלע פון שטעט און שטעטלעך און דערפער האבן גערעדט אין אידיש. און פארשטייט זיך דאך אז ס'איז געווען אסאך פון די עלטערע גענעראציע וואס האבן יא געקאנט פויליש, געווען א זייער שוואכע פויליש. יא, אין חדר, יא, איך בין האב אנגעהויבן ווייל מיין זיידע איז געווען א מלמד, א לערער פון רעליגיע, האט געהאט זיין חדר מיט 30 קינדער, און אין חדר האט מען אנגעהויבן צו לערנען ווען מ'איז געווען 3 יאר אלט, און אזוי האט מיין פאטער וואס ער איז נישט געווען צופרידן נאר האט געוואלט נישט מאכן קיין עגמת נפש מיין זיידן, האט מען מיך פשוט געצווינגען, אפילו איך בין געווען 3 יאר אלט, און בין איך געגאנגען אין חדר. מיין זיידע איז געווען זייער צופרידן, ווי שטייט זיך 3 יאר אלט, בין איך יעצט דער העכסטער, איך האב נישט געקאנט דערגלאנגען צום טיש, האט מען אונטערגעשטעלט א בענקעלע, און ווען ער האט מיך פארהערט און איך האב געקענט, האט ער זיך בארימט מיט די קינדער זאלן נעמען א ביישפיל ווי זיין אייניקל קען לערנען. און ווען די טאג איז אדורך און איך בין געדארפט אהיימצוגיין, האט מיך מיין זיידע צוגעפירט צו די טיר, און אין האלב וועג צו די טיר האט ער מיר געגעבן, האט זיך ארומגעקוקט אז די באבע זאל נישט זעהן, און ער האט געזאגט, דו האסט דא 5 גראשן, זאג נישט די באבע. פארשטייט זיך אז א 3, 4, 5 יעריג קינד, דאס איז געווען אסאך געלט, ווען מ'האט געקויפט, קען קויפן ice cream, לאדיס, און טשאקאלאד, האב איך זיכער נישט געזאגט די באבע. אין דעם צווייטן האלבן וועג צו די טיר, האט מיך די באבע צוגעפירט, האט זי מיר געזאגט אויך זעלבע, זאלן זאגן זיי, זי האט מיר געגעבן 5 גראשן, בין איך געווען רייך, און ווייל די אנדערע קינדער מיט 10 גראשן, נישט יעדן טאג, אבער ס'איז געווען אסאך געלט, און מ'האט געקאנט האבן זיסווארג, נאשווארג.